хууш дацахь, хьо юьртахь дуккха маларх кхеташ нах бу хьуна боху цо. Шамил, оцу наха малхе бутт болабелчахьа, цара шайн малар дуьту боху цо. Хьажахь, аша ала дезара-кх, оцу царна ца хаьа, вай дац и боху, оцу малар кийра дахана волуш волу стаг шолгӀачу дийнахь цуьнан ламаз Дала къобалдеш дац бохуш, дац иза боху, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисашкахь хьехийна ду иза. Мила велахь цхьа малар мел волуш волу, цуьнан шолгӀачу дийнахь цуьнан ламаз къобал хир дац бохуш, и санна хьадисаш дуккха а ду. Оцу наха хӀун ду хьуна аьлча, малхе бутт тӀекхаччалц мала а молий, оцу малхе баттахь дуьту цара боху цо. Оцу малхе баттахь и дитина чекх а доккхий малхе бутт, юха а малар дӀадолу ду хьуна цу наха. Цу нахана ца хаьа хьуна иза, и шолгӀачу дийнахь цу наха тоба ца дой, тоба дар боху ду дохко валар. Дохко валар, и даг чохь дерг хууш волу АллахӀ ву, хьо дохко валар муха ду вай цхьа а кхин дийца ца оьшу, цуьнан ойла йича вай кхеташ ду, саг дохко валар боху хӀун ду. И цунна дохко ваьллий, тӀаккха дац и цигахь. Амма и дохко ца ваьлла иза, и дохко ца ваьллахь, шолгӀачу дийнахь цуьнан ламаз къобаллуш дац боху, оцу нахана ца хаьа шуна иза. Масалан, хьалоцу вай и санна долу, и санна цхьа къинах къа ду иза, цхьа даккхийчу къинах къа ду иза. Вай олу и цхьа дегӀан цо зе до олий, кхидерг олу вай. Амма оцу маларо корта бахош ду хӀумано, цо дегӀан зе дина ца Ӏа цунна. Вай статистика, Россехь долу хӀумане хьалаьцчахьа, тахана адамаш дайа, авареш, хӀума лачкъер, пожараш, ва дойнаш, ва нах къастар, семьяш йохар, ва бобераш дисар, мел дукха хӀума ду оцу маларца, элчан догӀу ду аьлла долуш долу, ма ду и билгалдаьккхина. Цундела цунах хьадолуш долу зулам цара билгалдоккхуш мел дукха ду. Оцу цхьацца статистика хьаьжна со, оцу статистикехьа дорожный авареш аххал сов оцу малар бахьана долуш болуш ю боху цара. 90 процентов дуьнен чу доьзал, хьекъал эш болу дуьйна уьш бовлар, малар муьйлуш болу, оцу лазар шайгахь долуш болу оцу нехан доьзал бу хьуна бахкуш. 75 процентов уголовный делаш аьлла хьаэцчахьа, уьш оцу малар мелчу нахан меттигаш бу хьуна боху. КхидӀа дуьйцур дац цо, уьш дуккха а ю уьш кхидӀа вай ягарйичахь. Хьовсийша, цунах хьадолуш ду зулам. Цундела хьо дуьнен тӀехь разный тарих, история хьан меттигашкахь даьхкина, цхьацца пачхьалкхашкахьа и гӀарч аьлла, и сацо гӀерташ, вай ойла йичахь, амма и сацадинарг АллахӀ Дала доссийна долу ислам дин ду и сацадеш дерг. Муха ду иза? Иза хьан йисте дуьйна дӀа ислам дин ду, хьуна цхьа а агӀо ца буьту цу тӀехь. Вай дуьйцуш долу и гӀулч ший оцу шайтӀано йохуш йолуш массо а дерриге дӀахьулъян цига. Оцу малар муьлхха цуьйхьа йохуш ерг, массо а корта бахош хӀума ю шуна, хьовсалаш. Элчано тӀаьхьара заманахь аьлла, кел-кел цӀераш тохкуш хир ю шуна аьлла. Корта бахош йолу массо а хӀума цуьйхьа йохуш ю шуна. Хуьлу иза жидкий, хуьлу иза онда, хуьлу иза кӀуранца, башхалла яц иза, корта бахош йолу муьлхха хӀума иза оцу юкъа йохуш ю шуна. Уьш и малар деш болу нах, и малар дӀахьош волу стаг, и оьцуш волу стаг, и духкуш волу стаг, цунах массо а агӀор, цунах хьакхалуш волу, и дӀакховдош волу, и чудуттуш волу, и массо а стаг ву цу юкъа валий, оцу неӀалт юкъа валий. Ма доккха хӀума ду иза, ма доккха хӀума ду иза. ВаллахӀи, ма ойла ца йо вай. ВаллахӀи, ма онда хӀума ду иза оцу вай ойла йичахь. Хьовсийша, цигахь кхин хӀун боху? Иза духкуш вега аьлла валийна ца Ӏаш, хьан туька халтар, масала, хьан туькан чу ца, вай-м цхьа хадаш ма лоьхий, обход ян юхучу хӀуманна массо а кепара. Ахь хьо ца духку, цхьа продавец дӀахӀоттийна хилла ахь. Юха оцу меттехь и валош ву, и духкуш верг боху, цунах пайда оьцуш, муьлхха кепара хилий, цунах цхьа пайда, прибыль оьцуш верг а боху. Хьовсийша, цул тӀаьхьа боху, вай хьахийна долуш долу, оцу ша Делах, къематдийнах тешаш верг, оцу маларах хӀоттийна долуш долу соьлан листе ма хуъур вац боху. Оцу пхьоьхане хаа везаш вац стаг, муьлхха а кепара хилий, сол хилий, лаьтта тесна килом хилий иза, кӀади хилий, бай тӀе тесна, башхалла яц иза, оцу пхьоьхане охьахуур вац иза. И хаа везаш вац иза. Хьовсийша, со деа просто присутствовать дийр ду ас бохуш долу, и хӀума а дӀаханий цигахь. ТӀаккха жимма алсам цо и хӀума, цо и хьан кийра яхийтчахьа, алсам цо кийра яхийтчахьа, цо вахош валахьа, цхьа жимма и кийра яхийтар хьарам ду. Хьовсийша, цхьа жимма Ӏад Ӏийр ву со боху маьӀна, и некъ дӀахадош бу. ВаллахӀи, оцу метташ волу стаг вуй, муьлхха хир иза. Оцо ша ирсе вийр ву моьттуш хьовсалла ду, ирсе вийр ма вац. ВаллахӀи, биллахӀи, АллахӀ Дала хьарам деш мел долу хӀума шена чохь цхьа ирчалла йолуш ма ду. Я оцу стагана шена хила тарлуш ду иза, я обществона хила тарлуш ду иза, я цу стагана цхьа хенан заманца цунна тӀаьхьа цу дӀа воне вуьгур волуш хила тарлуш ду иза. АллахӀ Дала хьарам мел дина долуш долу хӀума шена чохь зулам долуш, шена чохь боьхалла йолуш долу хӀума бен ма дац. ХӀара дала деза ас аьлла, цунна тӀаьхьа а везна, и хьажа-хьажа, Дала товала, цунна и товелли, цо дохко ваьлли иза, и къинош ца динарг санна ву боху иза. И къинош ца динарг санна ву иза, коьртаниг хьо мила хилла дац, коьртаниг хьо мила хир ву, хьо сена тӀехь хьан валар хир ду, хьо мича метте кхочур ву, вот и ду коьртаниг. Хьо мила хилла, хьоьгара хӀун дийлина, иза дац цхьа а тайпа а. ХӀай шайн синошна зулам дина долуш болу, хӀай Ӏосалли тӀехь баьхкина болуш болу, хӀай шен лайш боху АллахӀ Дала, дог ма диллийша боху АллахӀ Дала, шен къинхетамах дог ма диллийша боху, баккъалла АллахӀ Дела гечдеш ма ву, дерриге къинош гечдеш къинхетаме верг ма ву и боху, цуьнан тӀаьххьара догӀуш долу аятехь боху: «وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له», боху. Шу дерзийша боху, шу АллахӀ Далла герга юхадуьйлийша боху. Шу АллахӀ Далла букъ тоьхна шу гена дойла шу боху, шу АллахӀ Далла юхадерзийта, шу АллахӀ Далла герга юхадуьйлийша боху, «وأسلموا له» боху, шу юха цунна муьтӀахь хилий дӀахӀиттийша боху. «من قبل», хӀун хиллий, Дела боху, шуьга Ӏазап кхачале, шуна цхьаъ боху хир долуш. Шуна Ӏазап кхачале, оцу АллахӀ Деле юхадерзий, цунна гечдале, дехий, дохко а довлий, оцу АллахӀ Далла герга юхадуьйлийша боху, толойша боху вай. Тахана хӀокху чохь дукхах болу нах, елахь я машинаш ю, елахь я цхьа жима кӀежвелла ву, тахана вайна ца лаахь тӀедеана ду-кх и, масала. Хьуна тахана ца лаахь хьуна деана ду, хьо юха толой и ца толо, оцу кеппара валар ду-кх вайн тӀехӀуттар дерг. Тахана хьуна тӀееана йолу машина санна, тахана хьуна тӀееана йолу сидина санна тӀейогӀур ду-кх хьайн валар а, хьо иштта дӀасахьоьжуш лаьттачохь, и муха деана ца хууш, суна-м ца хаьа, со муха къанвелла бохуш лаьттачохь, хьуна иштта кхочур ду-кх и валар. И валар веачахьа, ма доккха хӀума ду иза, дан ма яра. Вай хӀара дуьне, иза эхарт дохка а доьхкина, хӀара дуьненан цхьа жима долуш долу, вайна моьттуш долу, гӀурур аьлла АллахӀ Дала цӀе тиллина долу дуьне, Ӏехош волу хӀума ду хӀара аьлла цӀе тоьхна долу, хӀара дуьненах, хӀара дуьне эцна, эхарт дохка а доьхкина, кханенчу къематдийнахь хьан цхьа а хӀума юхадала йиш йоцучу хенахь, хьан цхьа а хӀума хийца йиш йоцучу хенахь, просто хьайн оьгӀазалле, хьайн дан хӀума дацахь, хьайн куьйгех кай еттачу хенахь, ма онда хӀума ду саго, ша вахьа а ваьлла, оцу хӀуманийн муха кхуссур ву. Цундела вай массара а тоба а дина, вай хьо тӀаьхьара йисина цхьаъ шиъ буьйса ю, АллахӀ Деле чӀагӀо йина: «Я АллахӀ Дела, Дала ма гӀо де суна, я АллахӀ Дела, ахь суна гӀо дичахь, суна мила массо а дерриг дуьне дуьхьал даьлча а, суна со эшо цхьаъ вац, я АллахӀ, ахь суна гӀо дичахь, гӀо де суна, я АллахӀ, къинош оцу хӀуманах юхавала гӀо де суна», аьлла, доггах вай АллахӀ Деле деха а доьхуш, АллахӀ Деле тоба а дина, вай чӀагӀо йина: «Дала ма, я АллахӀ Дела, сайгара кхин долуьйтур ма дац аса гӀо», аьлла, тахана вай шанс упустить дан ца еза вай. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай.